Hi guys, welcome back to my channel. Hwnkhe chwng tabok pal khalai birthday party chana thangwi tongo, para o no wngwi tongo. Hwnkhe iko nahadi ang bai loge tongo. Yang ani tete, yongni bwsajwk. Hwnkhe yang nahadi wak koroma, oma, aswk khe koroma. Hwnkhe chwng tabok je jaga birthday party wng, ah jaga o phai sokpaijak, iko bwskangni ani aichuk tabok khe chwng hiyali rwna bagwi tete no thangwi tongkha, iko kwkhwi bwsa. Hwnkhe yango tabok aichuk bono rwkha, hwnkhe bo blessings rwkha, tei bo iko ang bo rwkha, hwnkhe tabok khe chwng aswk wait khalaina nangliya, phaikhe no chwng jaga manwi rwkha mai chana bagwi, hwnkhe yang khe malaidi ani aichukma, hwnkhe yango nahadi iko panda o gudok tongo, khangrai rijak thokmani aswk kheno, hwnkhe ah gudogo kanrwi rok bo tongo, hwnkhe tabok khe wahan sokpaikha, iko nahadi wahan bo thokmani tini no first time puila o. Amtwi khe panda rogo muya chakhwi majago guys, thokmani chini para ni borok khe mai misona rogo. Hwnkhe iko nahadi yango muikhumui twma jani muikhumui wngkha, amo kwkhwi video khai rohoro. Hwnkhe norok no nai naisidi. Hwnkhe iko aichuk oro muya khugwi tongkha, naithok naithok khai muya ha kwtwi thokmani, so amsano tini video.